Tabuk khe ang wngkha pangkas a songnai, pangkas a pai tubumani bazarni, hinkhe yang tomato swnamwi nakha, tabuk piyaj bo swnamwi nakha, hinkhe rosun bai haising paste khlai nakha, moso gura khlai nakha. Hinkhe tabuk karai box rikha, hinkhe tabuk thok ri risi rikha. Hinkhe thok tungkha, thok tungkha hinkhe tabuk piyaj ri rikha. Hinkhe tabuk khe rosun bai haising paste ri rikha. Hinkhe tabuk bono swrapsa kolnai. Swrapsa kolwi hinkhe tabuk khe som ri rikha. Hinkhe som rimani bo kolwi rinai. Hinkhe kolwi swrapsa tongkha hinkhe tabuk khe wngkha rinai jira gura ri rikha. Hinkhe tabuk soltwi rinai. Soltwi ri rikha. Hinkhe tabuk bono swrapsa kolnai. Hinkhe moso bo ri rikha ang, moso riwi bo swrapsa kolwi nai tonwi rinai. Swrapsa kolwi. Hinkhe tabuk tomato ri rikha. Tomato ri rikha tabuk, tomato rimani bo kolnai. Tomato riwi kolnai, kolnai. Hinkhe bono kisa muphunai, hinkhe berma ri rikha, berma hinkhe a bakhai kakna bagwi ma rio, chwng a songkha hinkhe berma rio, hinkhe bono swrapsa kolnai, hinkhe tabuk ang a ri risinai. Riwi tongo. Hinkhe tabuk ang a ri paikha hinkhe kolwi risi, kolganai, kolwi thok rok mosla rok phnangwi rina bono, haini bagwi kolnai. Hinkhe tabuk kolwi rikha, khulugwi naigana ani mui tabuk bahai wngkha. Thok rok tong tongkha. Hinkhe bono ang swrapsa khe bwtwi ri risinai tabuk, bwtwi kisa ri rinai. Hinkhe bwtwi rimani bono ang kholobwi riwi kutuk riwi tonsinai. Tabuk khulugwi naigana ani mui bahai wngkha. Ani mui kutukkha. Hinkhe bono bwtwi kisa ranriwi. Ani mui munkha finally. Hinkhe norok bo, norok bahai khe song, ang saimanya, hinkhe ang khe baja khaiwi no songkha, baksa khe baja khaiwi da song hinwi chongwi tongkhana, hinkhe baja khaiwi songkha hinkhe bo thogo.